Yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh ka daꞈ ceh daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Co e cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yaꞈ nyi 27 nyi 8 ha pa awˬ gu ha pa awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi taˍ leh 28 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ lonˉ loꞈ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 27 nyi taˍ leh 28 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve maˇ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh le Htaiˇ mvuhˇmiˬ ภาคอีสาน hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ te leh kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ law k'o, le mvuhˇ haw kaꞈ laˬ ve htaꞈ pa taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ heh taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, co e cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ peuˬ ve law mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, le ngaˬ hui g'a faˍ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a gu hehˇ leh g'a faˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e ma beh hoˆ taˍ ve le k'oˆ k'o le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 80% beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo chehˇ taˍ ve จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o le awˬ lawn teˇ kaꞈ จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ mehˍ, เชียงใหม่ kaꞈ ceˇ, จังหวัดเชียงราย hpawˇ, ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 80% beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Jaˇ law mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ law le. Laiˉ kaꞈ law k'o, aˉ meh haˉ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ leh yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ luˉ yaꞈ la leh iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Iˉ kaˆ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ-a ve aˉ nyi htaˇ leh, iˉ kaˆ fiˍ geh heꞈ ve yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ yaꞈ la-oˬ k'oˆ leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ luˉ yaꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ hpfuhˇ chehˇ-oˬ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ sheˍ mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law, teˇ ha ve aꞈ 70% ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Te leh kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ kaꞈ 70% law, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ le จังหวัดภูเก็ต le พังงา กระบี่ ตรัง leh จังหวัดสตูล teˇ taw hpawˇ ceˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi kaꞈ กรุงเทพ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 70% beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faꞈ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ chi lehˬ maˇ peuˬ heꞈ mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ le ha pa suhˉ teˇ nyi k'awˇ ha pa hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve ceˇ. Teˇ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ lonˉ meuˆ huiˍ la ve yoˬ. Hk'e te k'o le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ taˍ ve Manˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ lonˉ meuˆ loꞈ e-a ve ceˇ. Le chi htaꞈ pa taw Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi 27 nyi taˍ leh 28 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve, miˬ paˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh gu hehˇ leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi ngaˬ hui เชียงใหม่ kaꞈ nyi a nyi sheˍ le. ha pa liꞈ le, ha pa liꞈ mehˆ miˬguiˬ liꞈ naˉ le, miˬguiˬ liꞈ te-a ve awˬ hk'aw nyi a nyi sheˍ le, nyiˉ-ehˍ lawˇ-ehˍ ve chi lehˬ, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maˬ yawˬ kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ-aw mehˍ. Aˉ meh haˉ kaꞈ g'awˬ laˬ ve awˬ yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ laˬ ve chi teˇ hkui kaꞈ maˇ puiˉ heꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui Ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ ngaˬ hui teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chaw paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ, oˇ paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la ve law mehˍ. Hk'e te leh le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Caˇ vaꞈ Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ nuˇ awˬ meuˇ faˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ, aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ mehˍ le. Meuˇ faˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ luˬ ve seˆ ve hk'a cawˇ-ehˍ g'a hpfuhˇ maˇ law mehˍ le. Yehˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la, kaˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui Caˇ vaꞈ Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le meuˇ faˉ awˬ ceˇ k'oˆ ma le, hk'a peu-eˬ le awˇ ta bon hiˉ hk'aˆ ceˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ le, yehˬ k'a kaꞈ awˬ ha yehˬ hpaˆ ceˇ mehˍ le, awˬ ha yehˬ hpaˆ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le meuˇ faˉ teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la ve chaw aˉ meh haˉ mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naˍ liꞈ hkawehˇ htaˇ ceˇ k'oˆ ma le mvuhˇ hpeuꞈ oˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ leh iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la ve ceˇ, awˇ ta bon hiˉ hk'aˆ ceˇ le. Hk'e k'o hk'aˬ teˇ taw le k'oˆ k'o le muˬ hkawꞈ le ตำบลโป่งน้ำร้อน teˇ taw hpawˇ kaꞈ ceˇ, peuˬ aˉ leh muˬ nyiˇ leh muˬ hiˉ muˬ teˇ chi k'awˇ ตำบลเวียง teˇ taw hpawˇ kaꞈ ceˇ, peuˬ aˉ leh le muˬ shehˆ muˬ suhˍ le ตำบลแม่คะ teˇ taw hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh muˬ hiˉ muˬ teˇ chi teˇ le ตำบลสันทราย le oˇ teˇ taw hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ นายอำเภอ leh awˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ loꞈ-e leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw ngaˬ hui Caˇ vaꞈ Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ meuˇ faˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la chehˇ awˬ lawn mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Caˇ vaꞈ Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ สติ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo gu heh leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve law k'o, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ la k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve ngaˬ hui ve ผู้ว่าราชการจังหวัด naˉ le, Caˇ vaꞈ Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo suhˍ อำเภอ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ gu heh leh faˍ k'oˆ ve yoˬ. อำเภอแม่อาย อำเภอฝาง le meuˇ faˉ awˬ gaˬ la-oˬ law le, Ceˇ daˇ ceˇ mehˍ le, Ceˇ daˇ awˬ kaꞈ gaˬ la-oˬ. อำเภอพร้าว le, อำเภอชัยปราการ จอมทอง leh awˬ อำเภอฮอด hpawˇ suhˍ อำเภอ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh leh faˍ taˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ สติ piˇ laˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ le mvuhˇ hteˇ la paˉ awˬ hkawꞈ naˍ riˍ htaˇ kaꞈ le mvuhˇ awˬ บ้านป่างิ้ว หมู่ 9 ตำบลเชียงกลาง อำเภอเชียงกลาง le จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ aˉ meh haˉ teˇ haˉ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ laˇ leh le yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hkawꞈ naˍ riˍ htaˇ teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. A loˬ, peuˬ aˉ geh heꞈ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la-oˬ ceˇ. Laiˉ kaꞈ law k'o iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw daꞈ kehˬ tuˬ ve le mehꞈ g'uˬ lonˉ loꞈ la ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ lonˉ keu aˉ laˇ ve suhˆ baˬ ve maˇ peuˬ taˇ kaꞈ teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ laˬ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw luˬ ve siˆ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Leh chi ve kaꞈ le aˉ nyi htaˇ 26 nyi hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ awˬ จังหวัดสุโขทัย le อำเภอศรีสำโรง teˇ taw hpawˇ ve mehˍ le mvuhˇ hpiˇ awˬ mvuh jaˇ ve le awˬ ha htawꞈ tuˬ ve oˇ ve yuˬ leh htawnˍ ve ceˇ le. Chi ve lehˬ อำเภอศรีสำโรง le จังหวัดสุโขทัย hpawˇ chi teˇ hkui iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ taˆ la leh iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ htuꞈ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ. Iˉ kaˆ hk'a kaꞈ le hpehˇ baˬ kaꞈ maˇ taˇ-oˬ ceˇ. Awˬ na hpawˇ ve iˉ kaˆ le ceˇ haiˉ-oˬ ve le nuˇ awˬ hpaˍ yaˇ-oˬ ve จังหวัดน่าน hpehˇ-oˬ ve iˉ kaˆ chaw k'awꞈ lonˉ leh le mvuhˇ จังหวัดสุโขทัย hpawˇ aˉ nyi kaꞈ gaˬ la leh yaꞈ nyi kaꞈ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ htuꞈ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Te te k'o le iˉ kaˆ chi teˇ hpaˍ lehˬ mvuhˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ tawˍ te aˉ k'o kuˉ hteꞈ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ yaꞈ e tuˬ yoˬ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˉ ve law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Le chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ te leh kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ leh awˬ lu viˉ seˆ ve g'a hpuˇ g'a hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ.